Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ei zibá Mog ókkol asé, Rangamati, Bandarban elakar de asé, Bangladecór loi goddarai gorí de asé, tará hátiyar dóijje de, e partir uggúa de asé, zimmadar dóilla lager, ei óite fare Samma, óite fare Mog, Bangladeci, zubanó Bangla hoór. Tóile ibáye ze hotá hoiyé, fura Rohingya koumottú báfa gorédde, ar Bangladecór maa boin baf báin ókkol, Bangali maa boin baf báin ókkol, onorattú yó hotá inore fúniyore, yani gour gorón sai, ite ki hoódde? Itar hotáttu maáni ki? Ite iín kella hoódde? Ite age zai ki goríbo de itara? Iín Bangladecór Bangali maa boinnottú yó báfon sa, iínor mutallek báfa sinta gorón sa. Buzón né? Fura Bangladecólla buliyore ite hoiyé de iín ekkán message, ekkán humki. Buzón né? E Bangali Mog Samma ite hoódde hotá iín fura Bangladecólla buliyore humki hísabe kafi. Yar age yó hoiyé, ehón ki hoór fúno. Ehón ki hoór fúno, buijjó né mor báiyain? Ar dháhottu Bangladecór Dhaktor Yunus sáb baza no táile yó ibá fakka gorí hoói fare. Bangladecór army, Bangladecór cínabahiní ziíne Mog bagiré tulá diyóre Arkanor zominor maze de asé, Mogor dec banai diyóre, tará ziín bumikká goittó sar. Hotá fúinno zano né? Amerikare loi Koksabazar elakar maze Amerikar adda diyóre de asé, Bangladecór cínabahiní óite dhoóñr dhoóñr de asé, mane, théng ókkol, thémmu ókkol, thémma ókkol, tinnúa thémma de asé modot goríbo, Rohingyar fuain ókkol de asé, ítara listí goríbo, kemmottú loibo, ítarare de asé training diyóre, hátiyar diyóre de asé Arkanot gólai dibo, Arkanot gólai dibo de hañsá, maribo de háre yián no hoó, kiyólla Arkanor maze Rohingyar fuaindóre hátiyar diya foredde, háli lorai goríbolla, military loi lorai goríbolla diya foredde, military nai. Asé de Mog bagi, tóile ki buzá zar? Tóile fura Rohingya koum ókkol onora ki buzór? Bangladece zibá de asé Rohingya refugee kempottú Rohingyar fuaindóre de asé listí gorí loiyóre, hátiyar diyóre de asé Arkanot di feçaibo hoór, ibá hare mari felai dibo de, har fúañti dibo de. Har fúañti dibo de yián clear. Iín Bangladece ziín gorí zar, iín de asé Mog bagi loi milai dibolla. Arkanor maze military nai, Mogor kobza ehón. Tóile Mog bagiré mari fela to hono no óibo. Mog bagi loi milai di, ítara de asé ziyán sar yián óibolla. Buijjó né? Eçé ki hoó foredde yá? Iín to eçé hoibolla hono ekkán rasta uddá no dekír. Enkén ciyap biyak. Buijjó né? Ar dháhottu Mog ziínoré de asé, Rohingyar fúañti milai diyóre de asé, Rohingyare gulam banai diyóre, en hoó foredde, Rohingyare Mogor gulam banai diyóre, ziín Bangladece goittó sar. Bangladecór Dhaktor Yunus sábor uzu no zai nai. Íba kiyólla íba iya, íta madda, íba hono iín zainle íba mati no faribó eçé. Iín bekkún kanun, ó age banai giyé de beçi íbar kanun. Buijjó né? Tóile ibá Mog bagiré de asé, Rohingyar fuaindóre gulam banai di, Mogore, Rohingyare de asé, Mogor átor maze tuli di, Rohingyar fúañti miliyóre de asé, Mogor fúañti miliyóre Arkanor maze military hókumotoré duñraiyóre Mog iíne ki goittó sadde? Mog iíne ki goittó sadde? Bangladecór cínabahiní óite Bangladecór de asé, military general ókkolottu Bangladecór de asé, mani, kakuye uju cókottu iín zana no foittó. Buzí fara no foittó. Tuáñra dhákottu Rohingyar fuain uddá de asé, Rohingyare Mog bagir fúañti milai diyóre, Mog bagir gulam banai diyóre, ziín kempottú de asé, Rohingyar fuain ókkol listí goríyore de asé, tuáñra tuliyóre de asé, Mog bagi loi milai dibálla sór, gulam banai dibálla sór, hás gorí ARSA re maribálla. Kiyólla kúliyóre hoó forer, onorar kissú moksod no, sirif ARSA re maribálla, Mog bagir fúañti tuáñra ziín listí loór, iín gorót de kiyólla hoi faro né? Bekkín ARSA re maribálla. Rohingyar ARSA re mani tobá gorónor mani, Rohingya koumoré tobá gorí don. Buijjó né? Yián tuáñra ziyán na gorór, lekin tuáñrar fise, tuáñra ziín loi bálai gorór, ziínor fúañti Rohingyar gulam banai diyóre tuáñra loi, tuáñra ítarar loi bála gorór, bála soór. Iín ar dhákottu ki hoór fúnon né? Ita ekzon no, endilla házaro zon Bangladecór de asé Mog Samma ókkol, buijjó né? Iín Bangladecór hélaf. Ítara Bangladecóre one two maze tukura gorí felaibó. Fana bedur bila gorí di felaibó. Ín tuáñra no dekó. Ó Bangladecór hókumot, Bangladecór militarir dase zonar ókkol, Bangladecór dase cakri goródde militarir giya ókkol, senabahini ókkol. Onoráre endilla gorí dhomki dedde, ínor mutallek onorá ki báfa sinta gorór? Bana onorá zenna muzor, Rohingya koumoré dase Mogor gulam banai don, yían beci dhoóñr buzó de né. Lekin Allar gozob tuáñrar uore no forer. Tóile ítara ki hoór? Íte ki humki der só? Tuáñra Mogor átor maze Rohingyare gulam banai diyóre, Arkanor zominor maze aijja gola diyóne, háfta no zaibó, tuáñra Arkan Sitang foijjonto hái felaibó. Buijjó né? Sitang foijjonto hái felaibó. Bangladecóre bák bák gorí felaibó. Éçe tuáñra matiyó no faribá. Kiyólla Mog inor fisé India asé, ar dháwot Amerika asé. Buijjó né? Iíne tuáñrare Bangladecóre one two maze fana gorí di felaibó. Ek dháwottu faní banuri mori zor goi né, ar ek dháwottu Mog bagi iín tuáñra hom no. Bhumikompo hoó de né, búsalore. Buijjó né? Iín tuáñralla buli, Bangladecilla buli, ere búsalot tuáñra hom no. Toba ói zaiba goi. Bangladecóre toba gorí dibo Mog iíne. Mog samma iíne, buijjó né? Ítarar hórkot só. Iín fura Bangladecólla humkiya. Lekin tuáñra iínor báfa no báfor, ítarar juab, ítarallá ki karwai gorá foribó, iín tuáñra no báfor. Tuáñra bana ekkán de hoódde. Rohingya koumoré dase fana bedur bila gorí di, ARSAre toba de borbad gorí di, Mogor hátor maze Rohingyare gulam banai dibálla soódde yían, añár buzá mozin honódine kamiyab no óibo. Añí Daktor Yunus sábor uzu no zair, añí Daktor Yunus sábor uzu on dahé hotá no hoóir. Tokriban íbar honó eçé hotá yó no solibó, íba ei kanun iín báñgi no faribó, ziín yar age Hasina ye gorí giyé. E kanun mozin militari goródde de. Bangladecór senabahini hoite ziín dase, decór dase hátiyar dóri sómolodde, giya ókkol asé, ítara goródde. Iín har kanun loi goródde, Cek Hasina ye gorí giyé de, giya loiyóre agreement gorí giyé de Indiyar loi, e mozin gorí zadde. E mozin gorí zadde, buijjó né? Idea fúañti Amerika ye join óiye. Fúañti Amerikare loi, iín dase goríbolla saádde, lekin tuáñra ziyán gorór, yían tuáñra ekkán de hoódde, Rohingyar ARSAre toba goríba yían de hoódde. Lekin tuáñrare, ziínolla tuáñra goróra, Bangladecór Mog samma, iín tuáñrar baddota ziyán ducmon yían tuáñra no dekór, ehón no dekíba, age zai dekíba. Arkán ziyán tuáñra gandá ziyán erada loiyó. Mog bagire powerful gorí di, Rohingyar fuaindóre Mog bagi loi milai diyóre Mogor gulam banai dibálla ziyán sór. Yían honódino kamiyab no óiba. Honódino kamiyab no óiba, incáallah, biiznillah. Háfez Ataullare bon gorí faijjó de. Háfez Ataullare bon gorí Arkanor enkelab yíanore bon gorí no faro, no fariba. Buijjó né? Só aijja Arkanor uzu ek nozor. Háfez Ataulla accíl, yíattún aró dhobol ehón. Alhamdulillah, soler eçé. Solibó yó mumkin. Háfez Ataulla dile házar zon Háfez Ataulla eçé Rohingyar fuainde banai raikké. Hotá buijjó né? Tuáñra ziín gorór Bangladecór, ki nam hoitám, Bangladecór army ókkol, Bangladecór senabahini ókkol. Tuáñra ziín India loi miliyóre gorór, iín honódino gandá erada tuáñrar kamiyab no óibo. Lekin tuáñrar fisé, tuáñra ziyán gorór, yían tuáñrar nizolla hótara asé de, Bangladecólla hótara asé de, tuáñra no dekór. Há, ondilla buzór falla, Cek Hasina zaiyóre Indiyar maze goliyóre héçe táki faijjé, añára yó, añára ocúbida óile Bangladec mone hoilé borbad ók goi. Añára yó zaiyóre Indiya zai faijjé, en buzódde, héndilla buzi goródde óile, Allaye tuáñrare honódino kamiyab no goríbo. Fura Bangladecire, Bangladecór maa boinainore, Bangladecór dase pablikore borbad gorí diyóre tuáñra ziín gandá erada loiyó Mogore, Arkan decór maze Mogore dase girós banai di, Arkanor Rohingyare Arkanor gulam banai di, e Mogor gulam banai di, tuáñralla buli ziyán behétor buli buzór, honódino no óibo. Mog iíne tuáñrar fisóttu ki abas tulé sóiya. Buijjó né? 5 minit 53 sekend yían fúno. Yían tuáñralla buli humki hísabe kafi. Tuáñra ki yían goríba? Ki Bangladecóre tukura tukura gorí diba? Bangladecóre tobah de borbad gorí diba? Náki Rohingyare tobah de borbad gorí diba? Yíanottú honó ekkán ektiyar goró. Hámaká tuáñrattú foros, tuáñrattú Bangladecór hefazot goró. Tuáñra Rohingyar uzu no saiyó. Rohingyar masala Rohingya, Allar hukum loi, Allare mani Allahu Akbar gorí Rohingyar masala Rohingya hal goríbo. Tuáñrattú Rohingyar masala maze dahál diya no foribó. Añí abbar hoóir, añí Daktor Yunus sábore hoóidde no. Daktor Yunus sábor eçé honó kessú no solibó de añí dekír, étella hoóidde. Iín bekkún de beçi ubai gorí diyé de kanun uore itará gorí zadde. Eçé Daktor Yunus sábe mana goillé itará no manibo. Daktor Yunus sábe hane fúnile no fúnuwa gorí fúni táibo, dekíle no dekíba gorí táa foribó. Buijjó né? Oinno masalar uzu Daktor Yunus sábe gorí faribó de. Yían gorí no faribó, añí dekír de. Yían honi gorí giyé, India loi muaida iín, e beçi dai ói dibe gorí giyé. Hé mozin iín óiye diya, buzón né? Lekin ó Bangladecór military iya ókkol, general ókkol, Bangladecór senabahini ókkol, tuáñra ziyán gorór, Cek Hasina bir goijjá hamor uore, agreementor uore, India loi goijjá de yíanor uore, Hás gorí Bangladecóre tabá de borbad goríbolla e tuáñra goródde. Tuáñra no dehódde. Tuáñra bana uán dehódde uá. Rohingyar dase hókor jomaatore ARSAre tabá gorí dibolla dehódde, kiyólla íbare tabá gorí no dile tuáñrar ganda erada ín dase kamiyab noór hísabe tuáñra ín gorí zodde uá. Ín Rohingyaye buzí faijjé. Fura Rohingyaye buzí faribó ehón. Rifuji kemor maze ziín militari ókkole tíaiyóre Bangladecót Rohingyar fuaindóre átiyar dedde ín dase Mogor maribálla no, Bormar maribálla no. Mogor fúañti milai di, ó Rohingya ókkol han gorí fúlo. Yá ziín training de lesti lor hoór. E diyan moksod, ekkán moksod de Rohingyar fuain ókkol kembottú zai zaiyóre dase ARSA loi join óibo. Kembottú zai zai ARSA loi join óibo, yián ói no fare fán. Arekkán moksod, Rohingya ókkole ARSA ye ziyán sar. Buijjó né? Mani, Mogor gulam no bonibálla sar ítara. Mogor loi de maramari gorér, yián no goríbolla. Ítara Rohingyar fuaindóre eçé átiyar di, eçé dase, mani ítara kontrol gorí, Mog loiyóre milai dibo, gulam banai. Rohingyare Mogor gulam banai di, ARSAre maribálla Arkanor zominot di feçaibo de dekíba muúmikká. Ín honó militari nai, eçé militari mara no forer. Mog loiyóre Mogor gulam banai di, Rohingyar fuaindóre, Rohingyare, óre ARSAre tabá goríbolla. Ibá ítarar main moksod de yián. Ó Rohingya ókkol han guli fúnilo. Tuáñra ki hás gorí asó de, ya Bangladecór rifuji kemor maze asó de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Tuáñra ín ki buzí no faró de né? Zibá lesti lor, tuáñrare átiyar dibo, tuáñrare bekkín dibo, nai, ya, gotá háilla ói hotá yián bekkín dibo, tuáñra tiañ foicá dóri dit fare. Lekin Rohingyar bálailla no bazi ókkol. Tuáñrare Mog bagir átor maze gulam banai di, ARSAre maribálla di feçaibo de. ARSAre tabá goríbolla di feçaibo de. Lekin tuáñra nize tabá óiba saiyó, úciyar. Ítarar ganda erada maze no óiba. Ín Bangladecór doktrin hísabe gorédde no. Ín Bangladecór armiye gorédde. Armi ín honnín? Bekkín Cék Hasina bidai ói dibar. Íba loi India loi yar age ziín agreement óil, ínoré fura gorédde. Buijjó né? Tóile mor báiyain, tuáñra hás gorí Rohingya koumoré hoóidde. Onorá ki azadir zindigi só náki gulamir zindigi só? Añára beci bosór gulamir zindigi gorí félaiyi, 60-70 bosór fán, akéri tumi genocide háiyi, óde óde Mog íne goijjé zade goráiye de. Aijja hé Mogor gulam banai dibálla saádde. Ó Rohingya ókkol úciyar, Rohingya ókkol úciyar. Kemor maze yá zeno lesti gorér. Buijjó né? Ibá óde óde Rohingyar koumor zibá hákkol jomaat asé, ibáre tabá goríbolla. Arkanor zominor militari nai. Hotá buijjó né? Gom gorí kiyal raikko, ó Rohingya ókkol, hotá kán lamba óile fúniyóre, onorá amol goríbolla kucíc goijjó. Ín zedún gorér, buijjó né? Bangladecór armi Rohingya kemor maze age zai aró bout beci goríbo, ítara modot goríbo, ére senabahiniye dibo, átiyar dujje party táite no dibo, illa ítara banai diba táibo de. Ítara banai din hoilé to buzor, ín honnín. Dhakaitor party hodún nizor koumottú tuillé de ítara táibo, ítarare átot loi, óde óde ARSAre maribálla ítara plan Mogor gulam banai de. Hotá buijjó né mor báiyain? Rohingya ókkol úciyar. Buijjó né? Allah de Allar nobi hoiyé de torikar baire ziyán Rohingya ókkole cúru goijjé Allahu Akbar gorí, Arkanor zominor maze ítarare aró strong goríbolla kucíc goró. Mogore lorai lorai maribálla kucíc goró. Mogore Arkanor zominor maze tíaite no diba. Honó duniyar honó super power e Rohingyare terrorist hoi no faribo. Ín ódde nizor koume hoibo de. Buijjó né? Nizor koumor hotá onorá no fúinno. Zará hókkor sáñt de, tará hotá fúniba de. Onorá to ziyán gorá fore Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore yián goró. Ducmon akéri cúru óite akéri foijjonto ducmon Rohingyar ibá honnúa Mog. Yián kiyal goríba. Ín bekkín Mogore Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare gulam banai dibálla saádde. Añára gulamir zindigi bout bosór gorí félaiyi. Akérittu genocide háiyi bazi ókkol. Añára to muúmikkálla úciyar. Muúmikkálla úciyar. Arkanor zomin mane asé de, Rohingya banai de, Rohingyar hókkor jomaat íbare aró strong goríbolla kucíc goró, fura Rohingya koum ókkol. Ze zendilla torika loi faro ítarare modot sodot goró. Ítarare ín no fúinno. Ín bekkún Rohingyare tabá gorí dibar moksod. Lekin ítara ziíne gorér, ítara nize tabá óibo, saiyó. Ítara nize tabá óibo, ítara ziyán gorí zar. Nize tabá óibo de yián sobut de hábor dóile, e moijja ítarar hotá fúno. 5 minit, 53 sekend, zendilla hoiyé ítarar hotá fúno. Bangladec senabahiniye tarare bálai gorédde, Mogor dec banai dibálla Arkanore saádde, lekin ítara aró dhákottu Bangladecor tabá goríbolla húmki fúno. Ín Bangladecor senabahiniye no fúne, ín no fúne ítara. Lekin ítara ziyán gorér, Allaye hoódde sobor gor. Buijjó né? Tuáñra ziyán gorér, honódin óite no óibo. Rohingya beci zulum háiye. Rohingya beci zulum hái félaiye, bazi ókkol, Rohingya genocide hái félaiye. Arekbar hoiyum, ó Rohingya koum ókkol, inor ganda erada maze no aiccó, refugee camp or maze zotolla goribo goruk goi tará, e ganda horkot inor maze no aiccó. Rohingya ókkole zená gorór, Allah de Allar nobi hoiye torikar uore aiyé de híyan goró bazi ókkol. E zalem Mog, inore Arkanor zobinot tíai di no fariba. Ítara ziín goijjíl yar age bekkún nakam ói giyói, Háfez Ataulláre bon gorí ar ítara kamiyab ói giyói, táijjil, yián ói no fare. E no faribo ítara. Kiyólla ítarar ganda erada sóiyi no. Ítarar erada beci hóraf. Bangladecor army óite, E Mog inor erada, Indiyar erada in beci hóraf. Buijjó né? Rohingya buli beci hóraf. Etolla hoóidde bazi ókkol, ganda erada in honodin kamiyab noóibo. Rohingya zennan gorór, Allah, Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre bazi híyan gorát táko. Híyan mumkin aró mani mozbut goríbolla, aró beci beci goríbolla kucíc goró. Mog, e dhahaiti inore Arkanor zominot tíyai dite no faribá. Horkot ibá zodi onora tíya goródde óile fura Rohingya borabor zaibo. Buijjó né? Ere bútore ARSA-ttu dáiyore ziín de asé, kempor maze aiyore de asé, hodún munafek ókkol asé, ítarare uddá hátot loiyore Bangladecor hókumote iín gorédde. Sirif asara maribólla. Sirif asara maribólla, Arkanor zominor maze militari nai. Buijjó né? Mogor fúañti, Mogor gulam banai di ARSA maribólla iín plan loiyé de. Gorédde ín bekkún hínolla gorédde. Uciyar, fura Rohingya koum uciyar. Buijjó né? Ar Bangladecor senabahini bái mani hodin ottú tuáñrattú buzón sa. Tuáñra ziín bái buli buziyore Mogore de asé bálai goittó sór. Rohingya mori gile zoggo en hoiyore, lekin tuáñrar fise ítara ki goré só, humki fúno. Yián tuáñralla humki hísabe kafi. E Mogor hotá iín fúno, Bangladecor Mog Samar hotá. Tuáñra ziín bái buli buzi ítarare decicca hoiyore nationality diyo, right diyo. Híinor humki tuáñrar uore, ítarar hotá iín tuáñralla buli humki hísabe kafi. Buijjó né? Tuáñrattu Bangladecor senabahini óite military zedún general ókkol asó, zimmadar ókkol asó, onorattu, onoralla buli e Moggiya ite hoódde hotá hín dhomki hísabe kafi, dhomki hísabe kafi. Ki gorá foribó, Mog iín loiyore tuáñra faisala goró goi. Rohingyar mosola ar tuáñra no saiyó. Rohingyalla Allah asé. Zalla buli Allah asé, Allah zar loge razi. Ítare tuáñra duniyar edde kiyá goillé super power no, duniyar edde asé, super power uddá civil power gorí dibar Allah ye. Hotá buijjó? Yad raikkó, Bangladecor senabahini óite Bangladecor army ókkol, tuáñra ziín Rohingyar loiyore de asé bura suluk goittó sór, Rohingyar borbadi, Rohingyar bálai no sór. Lekin tuáñra Rohingyare kessú gorí no faribá. Tuáñra nize toba óiba de age zai sai táko. Buijjó né? Tuáñra goródde horkot inor zoriya Bangladec tukura tukura óibo. Mogor abas fúno. Allaye hókkor uore aibólla onorare kucíc, mani toufik ata gorí dók.